Nagaland laga DGP Rupin Sharma pra Friday din Nagaland Police laga personnel khan kun drugs aro mudu khai ase, tai khan ke final warning di kena koishe ki tai khan itya nacharile alag upai na thaki jabo, service pra ulai dibole lagi jabo. Tai koishe ki etu police manu khan ke ja 7 moina pa likhi kena warning di ase, kintu itya final warning di ase koishe. DGP aro koishe ki Nagaland te etu manu khan laga jaga lobole qualified thakia manu alag bishi ase. Bishi bia hoi ase. Nagaland Police bi etu society laga hissa ase, tate bi bishi problem ase, modu kha laga manu bi bishi ase, drugs kha manu bi bishi ase. Ama khan likhit written para sab kiman kiman khai ase, tai khan ke warning di ase. Pehla para 7 mahina para ami warning dise, itya final warning di kena koi ase. Kun kun modu aro drugs khai, etu tai khan thik hoi jabi, nahoile upai nai. Phelabo de apni khan ke. Bia paile bi pabi, hole bi phelabo apni khan ke, ulai dibo service para. Family khan bi apni khan laga kunba thakile to bujibi. No mercy. Apni khan modu khaile to apni khan ke phelaile apni khan para bhal pora likha kam kora manu pabo de Nagaland Police te. So please be careful. Anyone who is taking drugs or alcohol, jani jaile digdar hobo, dhora khaile bishi digdar hobo.